Nathokoza kwambiri choyambirira ndikuthokozeni kuchokera pansi pa mtima chifukwa cha chikondi chanu. Ambiri amene mukukuwa apa tinaziwana kale. Chimene ndabwerera pano ndi zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndinena kuti ndipo mundimvetsetse bwino. Lero ndinu anyamata, ndinu mphamvu zanu. inu mawa ndi mkucha simuzakhala anyamata, muzakhala nkhalamba. Kukonza tsogolo lanu lero, mukazakalamba, ukalamba wanu uzakhala wovuta kwambiri. Takhalani chete pamene muli anyamata choncho, muthokoze Mulungu, mugwiritse ntchito mphamvu zanuzo kukonza tsogolo lanu, osati kupanga zinthu zimene zingakuonongereni tsogolo lanu. Mane mutha kumangosutwa chamba ndikuzakhala anthu amisala, mutha kumatumidwa ndi anthu andale kumakuwa anthu kugenda, mukakalamba alibe nanu ntchito. Tino muyendera mawu oti dikiralikaye, muziyendera mawu oti odya zace alibe chani. Amadya zanu mulibe mlandu. Na chete anyamata inu muli apa, ndikuziwa kuti tikuziwana, koma onani, ndilankhulenso ndi ena. Ndimalankhula ndi a President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kunena kuti tikamakamba nkhani ya ngongoleyi, anthu ambiri akusauka, ogulitsa masamba kandi nsomba kandi akaroti. Tikafunsa kuti abweretse chikole asanalandire ngongole, chikolecho anthu osauka achitenga kuti? Ndiye nditagwirizana nawo, anandiwuza kunena kuti pita ukagwire ntchitoyo. Ndiye ndinalankhula ndi a NEEF kuti anthu ovutika kwambiri alandire ndalama, alandire chi ngongoleyo opanda chani kodi? Opanda chikole. Lero anyamata ambiri pano amangojiya, achoka kunyumba abwera pano azingojiya, akapita kunyumba sakupanga chilichonse. Tikufuna anyamata inuyo, anyamata inu mumangokhala, mukhale m'magulu mwanu. Between July uno ndi August mulandire kanga chepe, muzipanga zanu. Ndibwerezanso, anyamata amene mukungokhala inu, asikana amene mukungokhala inu ovutikisisa, mukhale mtimagulu, mulandire kanga chepe, muzipanga zanu, muzipeza ndalama. Akabwereka wandale wina aliyense kukutumani kagendeni, mutiauza kuti tili busy kupanga ndalama. Aliyense pano amafuna kuti zakuyendere. Ine ntchito imene ndapasidwa ya vice president, ndimabwerezabwereza, si ntchito yoshayina to ndili magalimoto yapata asilikali, ndizopanda ntchito ngati anthu sasangalala. Tikufuna kuti tikufana iti, ndipo a President Achakwera akudziwa mmene timalankhulana, anandimvesa ndipo akudziwa, ndipo ndikuwathokoza kunena kuti zimene ndakhala ndikupemphazo avomereza ndi mtima wonse kuti izi zichitike. Chimachitika nachi: lero ine ndi vice president wa dziko la Malawi, koma udindo umenewu siku lina uzatha. Tikufuna kuti udindo ukatha, ndikabwera kuno, ndikamalowa msika umo, anthu samati mwabwera lero. Ndifuna anthu azanena kuti uyu ali pa mpando ndi Achakwera, izi zachitika. Komanso ziwani izi, ndikufuna kuti Malawi muno tiziyang'ana zinthu mosiyana. Aliyense pamene Mulungu anamulenga, anamulenga kuti abadwe, agwire ntchito, anzache ena amve kukoma, akamaliza amwalire, akamwalira akaweruzidwe wakumoto kapena ku paradiso. Tiyeni kusimikizirana ngati pali anthu amene akuganiza kunena kuti oh, akunjoya, iyayi. Mutu mwangamu zikuyenda, mutu mwangamu zonena kuti ntchito yanga isanafike kumapeto, ndisanamwalire, inu mudzathokoze. Tithokoze Mulungu kuti uyu anatipasa kukhala mphaso zathu za yetu. Tibwerezenso tikulankhulana ndi a president aChakwera, timalankhulana ndi anatchulanso nkhani ya mmene amboma amagwirira ntchito. Lero ndinawapita mammawa mmene imati 6:30, ndanyamuka ndakafika ku Thyolo. Ndili ku Thyoloko, mumvere pa wailesi zimene amandiuza: ndalama zoti zipite m'mizi zogwirira ntchito anthu zimangokhala maofesi, zimangokhala maofesi. Ndiye ndikunena kuti onse ogwira ntchito amene akupangisa anthu kumva kuwawa ayenera achotsedwe ntchito. Sungakhale munthu. Ndipo izi ndizotheka. A president atativomera kuti pita director wa NEEF, wa board wa NEEF, chairman ndi anyamata awo, within 3 days, zinthu zimene zimakhala 6 months kuti zichitike, 3 days. Ndinauza amalize 3 days, anamaliza. Pakali pano ali kunoko kuti ayambe kupereka ngongole. Ndiye ndikuti aliyense atamagwira ntchito mofulumira, sikuchita tukuka kalekale, koma kufika kuntchitoko angokhala 10 koloko kumati ko akuchoka, abwera 3 koloko kusamati ndikumapita. Dziko lino tikufuna anthu akamagwira ntchito azidziwa kuti akugwirira ntchito Mulungu wakumwamba. Ndiyeno ndikuwalonjeza chimodzi onse ogwira ntchito mboma, chingakhale opereka ndalama za NEEF, kuti aChakwera ndine chaka chino, ngati anthu amboma sachita zimene ayenera kuchita, ayi, atimva kuning'ina. Nkhani ina ndifuna ndikambe nkhani ya makala. Makala, boma silimakaniza anthu kupanga makala, koma limanena kuti ukatenge license. Mitengo yodulidwa ya makala, boma limadziwa kuti mtengo uno wa makala ku ayi. Lero anthu angodula makala chisawawa, kumgauza kuti ayi, mupasitiza vota. Ife tisamale zimenezo. Asing'anga kudandaula mitengo ya mankhwala, mitengo ya mankhwala ya matani ya mankhwala. Zamtukula pakhomo, tikuonesa zamtukula pakhomo zichitike. Zonsezi zikumachedwazi, ndikukuuzani moopa Mulungu wakumwamba, sikuti ndiye Chakwera ine kapena nduna. Boma muli anthu oyipa kwambiri ena. Maiko ena kudandaula, ndikunena ine monga munthu ndigwira ntchito mboma momo, maiko ena akunja kudandaula, tinakupasani ndalama izi zothandizira anthu kumudzi, mpaka na lero ndalamazo zingokhala. Chifukwa chani? Ndiye ndikuwapempha, alimonso ena abwino kwambiri mbomamo, alimo ena abwino kwambiri amene wo Mulungu adalise apite kugwira ntchito, koma amene akuononga kuThyolo, ndapita kuThyolo, example zoti ndipita samaziwa. And then they were telling me, hayi hayi, pakati pano ndalamazo zilipo, koma anthu akuti alipize. Mulipize lero. Pakali pano mupita kuchipatala, mukampeza wina wake ali i i i akudwala, akusoweka munthu kuti amuthandize. O, mankhwala akusowa, mankhwala akusowa, mankhwala akusowa, akupita kuti? Mupeza wachipatala ali chipatala chake muli mankhwala tho, kuchipatalako kulibeko. Ndiye ndikunena kuti aChakwerawo ndine anthu atimba kuning'ina. Tsiku loweruzidwa, Mulungu akamaza weruza, azakutengani ndikukusiyani ukwalya inu. Tiyayambe awawa kaye, chifukwa ife atipasa ntchito yayikulu, ndiye azatiumbuza osema masewera. Ndiye ine ndikapsa chifukwa cha anthu ena? Ayi. Kumudzi ineyo ndimauza anzanu, ndimavala makabudula awiri akaki tako kumaoneka pamene ndimauza. Ndikuziwa ine musangendamiza mphawi ena kukacha kukafika mazulu amakhala pakhonde kumangoti kuti munthu wina usagwisa ndalama, munthu wina usandipasa ndalama. Kunja kuno kuli umphawi ngati simukuziwa, kunja kuno kuli umphawi. Ndimawuza akabweraso amandiuza kuti zimene tikukwera apapazi sizingakome ngati anthu akuvutika mdziko muno. Ndiyeno pempho langa ndi limodzi, amakala aja chonde mukalembese. Zimene ndamva kuboma, zimene akukambirana kubomako, mukapitiriza musakanene kuti sinakuuze. Azimayi, azimayi, makamaka azimayi, chonde aloleni ana anu asikana azipita ku sukulu. Sukulu ndiyofunika, sukulu ndiyofunika, kupemphera ndikofunika. Anu usapemphera mafuta kukamba nawo nkhani. Siku lachisanu, siku la Ijumaa anyalete ku msikiti, siku la Ijumaa anyalete ku msikiti muzikambangani fatate bunukalisite bunsumate changaya bismillahi. Wassalamu alaikum. Chimene ndabwerera pano chinali chonena kuti ena apeza ngongole zopanda chikole pang'ono pang'ono, koma ntchito ya Chakwera, ntchito yanga ndikulimbana ndi awo amene akuchedwesa ntchito za anthu. Ndalama muno maofesi ena zilimo, koma anthu akuvutika. Usangalala bwanji kumantoya anzako osakumba kukoma? Umenewo ndikuipa mtima. Kulipi kuno ndakhala ndikubwera ndikugwira ntchito kwa ADRA, timacheza ambiri nkudiziwa mmene ndakhala vice president. Muve vice president ndi one, tigwire ntchito kuti Mulungu wakumwamba asangalale. Ndapera kuti akusimikizirani kuti zimene Mulungu wachituma tichitezo tikuchitirani. Muyende ndi Ambuye. Zikomo kwambiri.